Te ehón aiyí añára ar uggúa video loiyóre, uggúa video de bana felaiyí, íbar mazé kessú báiyaire hotá hoiyí. Íbar mazé añára hotá hoiyúm de Arkanor zobinor mazé ziín átiyar dóijje de báiyain asé. Ek lombor mazé ítara information no nela. Information no de. Átiyar dóijje de hére level level fuain asé. Órer level, nisor level, yar nisor level, yar nisor level endilla. Cóñço gune honodin information baáre no de, dóra. Te héçe ziín niki commando tokkar fuain asé, commando zimmadari gorédde. Ítarar loi fuain zai zai ódde tákile ítarattu kessú hóbor battiri fa. Te ar ziín niki ARSAr kanun asé, ARSAr law asé, íbar mazé yó endilla information nelaibolla ejazot nái. Information dibolla. Te ejazot nái hísabe ítara yó di no fare, hálate mojbur. Te information zattú mazé di no fare, hálate mojbur. Te héndilla time or mazé ere ziín niki añárar koume hodún hotábattára hoó, ere kessú kessú golti ókkol táke, beci golti táke. Yíanolla bóli añárattún hotágunore dahá diya foribó. Te ehón aiyí añára main point or mazé, ziín niki Arkanor zobinor mazé fight goró hoó, híin ARSAttún officially hoilé yíanore añára biccác gorí dim. Ar ARSAttún officially no hoilé yíanore añára biccác no gorí, hotá hoilé. Ar maincór WhatsApp group or fúnta hotá loi, WhatsApp group or mazé hodún guzore de hodún manúic asé zinor hotá loi añára video no banai, ek lomborot. Dui lomboror mazé añárar koumor hodún public manúic asé, ziíne ARSAr loiyóre refugee ttu táiyore contract or mazé táke, hotábattára hoó. Te hítara kessú hóbor nela. Híin ere ziín bad decor mazé manúic asé, WhatsApp group or mazé híin dúra diya. Te hétolla hítarar gún hono correct óibo bóli ere hono yían nái, sóiyi óibo bóli ere yían hono biccác nái. Te Arkanor zobinor mazé ziín maramari ór bóli hoór, íinore zodi ARSAr torfóttun zodi hoór en hoilé, añára yíanore failé onorare hoiyúm. Ar yar age ziín niki Diyar mazé maramari óiye, Diya híbar mazé maramari óiye de, Diya híbare Nobison hoódde íbaye ARSAye Islami Mahasi kobza gorí no fare. Diya híbare kobza goríbolla hodún plan bana foittó, ítarattún plan gora foittó. Mogor plan híin ítarar híin nakam óiye, kamiyab no óiye. Kamiyab goittó mone hoódde tákile, kamiyab óito mone hoódde tákile, híinore ki gora foribó? Ítarattún beci mehénnot gora foribó, átiyar ó táa foribó, 100 fuain táa foribó, 100 200 fuain táa foribó. Sairó eçé hottú git diya foribó. Dóro, Diya eçé hottún Bangladecor entú, Ukkathar Diyar entú git diya foribó, entú zaiyóre Bilaicor Diyar entú git diya foribó, mane Kasimor Thóçar entú, Modorasar Diyar entú git diya foribó, Lalsor hoódde, Lalsor entú git diya foribó, untú zaiyóre baade, Konsibongor eçé hottú, Naisidongor eçé hottú, Kumorhalir eçé hottú, sairó hañsattú git diya foribó. Buzí faijjó né? Te héndilla gorí zodi git der en hoilé, git diyóre sairó hañsattú 100 150 fuain de ekkuare fire gorór en hoilé, te Diya íba loi faribó de. Buzí faijjó né? Untú Kumorhalir gáñthire mara foribó edin, fúañti fúañti. Naisidongor gáñthire mara foribó, Konsibongor entú Mokasudinore mara foribó, Moloi Zagar entú mara foribó. Te sairó hañsattú maille, agagurattú maille 200 300 fuain ó foribó, átiyar ola fuain. Sairó hañsattú maille te ba 200 300 fuain de yían íba loi faribó de. Noóile honodin Mog bagittú íba loi no faribó. Kiyólla en hoilé Mog bagittú asan modot foóñsati, modot ainti, help, ar hodún help magiti. Kiyólla, ukule, Bormar ekule, Kumorhali, Naisidong, Moloi Zaga, zaga inor mazé Mog unlimit asé, unlimit hoilé Mog bagi íba furaiya asé. Te furaiya asé de inore ekkana gorí telefon mari dile mottor ítara fú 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 lami zagói. Doriyar mazé lami zaile mottor ítara komzuri zagói. Hotá hoilé ana. Tar ziín fight gorér, ferabonor mazé zai zai gorí, ín muckil. Ínor mazé fuain mora háibo, moribó. Biccác nái de ínor mazé no moribó de yían. Kiyá hoilé ítara gorédde eilla kúla ekkán zagar mazé, ferar mazé aite aire, fúñçor mazé aite aire. Te muckil no né? Ítara táke de fúanat far óre. Hañçi uore engori kabu diyóre baade guli maribó. Te tolla muckil ói. Te tolla acá gorí onora buzí faribá. Ar ziín niki RSO asé, RSO ende niki lorai goríbo ki no goríbo? Añí buzí de ítara 2040, 2030 de beçake dhakiya, 2026 óile mottor 30 no niya hoddin ere. Ítara zibá plan banaiye, Ibá 2040or plan bóli. 2040ot zaiyóre hítara larái goríbo de. RSOr báiyain loi, añí kessú báiyain loi hotá hoói de, ére hoó de, ítara uggúa bicí dhoóñr plan banar bóle. Gas zibár mazé añza mariyóre uçí no farer, íbar mazé mane thok diyóre uçá foré. Te thok di uçíbolla ítara toiyari ín gorér. Toiyari gorér de ítarattú thiañ foicá nái, don doulot nái, íba agottú bana foribó. Banai baade thiañ foicá ói zailoi, átiyar tátiyar bicí barik barik kini faille, bullet proof zagin kini faille, helmet kini faille, bullet proof, endilla hi-fi Amerikar sniper gun kini faille, toi baade zaiyóre ítara forottú zaiyóre Mog bagir loiyóre fúañijja gorí faille, Mog bagir loiyóre bonduttai gorí faille, toi forottú zaiyóre ítara ki goríbo de? Maribó de. Eittar no maribó. Buzí faijjó né? Te tolla acá gorí onora yó buzíbar cesta goríba, báiyain, RSOr nam tam dóitte ó refugee ma maincé dóra. Ar RSO ye refugee ma de ekkán plan gorédde, plan ekkán fúnilam de. RSO ye maincóre mariyóre, maincóre zulum goríyóre, abar híbar family re dóriyóre, hoó de RSA r baza de, héen hoó bóle. Yián real information, direct real information yián. Dóro zulum goijjé RSO r group ókkole, RSO r maincé. Ela híbare dóriyóre hoó de, tuáñra hoó, RSA ye maijjé bóli. Hondilla bazi duniyar mazé. Insaniyot hoó de yián, insanottu no táka hoó de yián dekílam diriya. Ar zibá mastor Zubair asé, Bangladecor kempor mazé, bura ói giyé, bura manúic. Híbare dómki diyé de, héçe fúnilam de, RSO r maincé direct sorasori dómki dedde, mari félaibo de yián. Yar baade, ela yián dómki di baade, tore RSA ye dómki der bóli hoó. Tore hone dómki der bóli hoó, RSA r maincé dómki der bóli hoó. Héen hoiyóre RSA r bodnam ó gorá báibolla kucíc gorér. Toi mastor Zubaire hoódde, mastor Zubaire ehón zaigói faribó bidecor mazé. Mouka asé. Te híba ehón na no hoór refugee mazé. Híba zodi bidec giyé héen hoilé RSO r kitab no kúlibo híba. Kúlibo né? E kitab kúlibar agottú agottú híbare, ere mani mari félabolla kucíc gorédde. RSO ye bout zagattú giddil, bout zagattú birail, bout zagattú mani dóñk tók diyé. Te tolla RSO r fuain ziín asé, báiyain, tuáñra e Rohingya, tuáñrar boro ókkolor, tuáñrar dhoóñr ókkolor hotá dóriyóre tuáñra golot endilla ham no goríba. Zorurot nái. Bái, íba eggúa Rohingya, tuñí eggúa Rohingya. Tuñí híbare mariba, kiyamotor maçor mazé ki juab diba? Muckil. Te tolla gundagiri goríbar agottún gorór de ín ot tuáñr faida asé né? Tuáñr laf asé né? Yián tuñí saiyó. Tuáñr faida nái, engole tuñí no goijjó. Tuáñr faida óite tuáñttú dec fa foribó, tuáñr hók fa foribó, tuáñr zobin ot tuñí zaiyóre cúndor gúm zai fara foribó, te tuáñr faida de. Tuñí ham yián gorór engole tuñí dec faiba né? Tuñí ham yián gorór engole tuñí hók faiba né? Tuñí Arkanor zobinot zaiyóre cúndor gúm zai fariba né? No fariba. Te no faródde tákile eilla bekar ham ín goittá kiyólla? Eggúa maincóre mari félaiyóre hók far engole, te manúic íbare maro. Buijjó né? Hók no far engole manúic íbare no mariyo. Hotá óilde yián. Te tolla acá gorí RSO r báiyain de zodi fúnor engole, ekka dua goríyo. Allah. Añí tuáñrar bout bondú ókkol loi hotábattá hoói. Tuáñrar IDF or maincór loi de hotá hoói de asé, RDF or. Te bout dilla tarár loi ere fúañijja aijja hotábattá hoói de asé, ere gom ó asé, hóraf ó asé. Kiyé bála hotá hoó, kiyé hóraf hotá hoó. Tálla e beggúnoré gom gorí duk buli ere añí acá gorí. Eddur, yar baade añára ziín niki Mogor midiyar hotá añára hoói, Mogore bum maijjé, Mogore heroplane maijjé, Mogore nuclear maijjé, en gorédde. Iín zorurot ki? Añárattú iínor honó zorurot asé né? Añárattún iínore, iín mari félaileyó honó zorurot nái. Mog iín ó añárar ducmon. Bormar sorkar añárar ducmon. Te tolla añára iínor hotá hoói honó laf nái. Ó arekkán hotá añí onoráre hoói, ziyán ekkán giyar mazé ekkán mamala óiye Australia mazé, manúic íbar ID card check goijjé. Mani yar agor zobanar mazé ID card accíl de ibá riya. Ítara baf-fut duní zone maijjé de. Te ela ítarare maijjé, ítara maijjé de yían ore ela hákikotore zettót mazé sek goijjé. Ére faiyé de, ibá Indiyar manúic de yían. Hindustanor manúic. Te ela Hindustanor manúic ibá ek zobanar mazé Hindustanottu Australia mazé fonná foittó giyé student visa loi. Yar baade ibáre e dicitta banai félaiye, e dicitta boni giyé. 2021 or mazé aiyóre ibáye 2020 mazé, 2020 mazé aiyóre ibáre átiyar license olla ibáye apply goijjé, 2023 or mazé aiyóre átiyar faiyé. Yar baade ibáye aiyóre Cambodia mazé, Vietnam or mazé, ikká dec inor mazé aiyóre endilla bagi ókkol loiyóre miliyóre ham goittó. Training dito, átiyar training dito, military training. Yar baade Australia mazé aiyóre ham yián goijjé de. Te híba Daesh loiyóre ata seng goittó sar. Foila ibá Pakistani terrorist en hoiyé, ehón zettót mazé Indiyar ói giyé, yar baade ibár nam yián buzi giyé. Ar ziyán yíanore banda yíanore fuçai diyé, zibá uggwá fua dóra háiye, baf de mori giyé, fua dóra háiye. Fuar fuañijja uggwá asé. Ibáttu zettót mazé midiya zaiyóre fusár goijjé, ibáre, ibáye midiyare hoi diyé. Endilla endilla gótona. Background's Indian and Italian. Like, I think he's, yeah, so. His mum's Italian, right? Yeah, his mum's Italian, yeah. Dad's Indian, yeah. Yeah, yeah. So maybe Ibá Indiyar, ibár ma folana decor. Engori cúndor zettót mazé buzai diyé. Yar baade duniyar manúic beggún Donald Trump, Donald Trump hoddani, Netanyahu hoddani nizam ói giyé. Ela musolmanor uore elzam lagabolla, musolmanor country r mazé, Islam decor mazé, Pakistanore elzam diyóre, musolmanore target goribolla kucíc goijjil, mogor ehón zettót mazé Indiyar ói de yián sobut faiyé, yar baade ekka gori homi aiccé. Te acá gorí onora buzi faribá, iín duniyar mazé ziín mamela soler, ham ókkol gorér, terrorist hamla ókkol gorér, iín ódde musolmane gorédde no, iín Yuhudi zibá Mossad asé, Mossador plan loiyóre, ar zibá uggwá niki giya asé, itar nam ki nam? India RAW, India RAW r plan loiyóre ham iínore anjam diyé, anjam diyóre, ahér anjam zaiyóre, hítarar banda zettót mazé furi giyói, te etún mazé nizam maijjé de. Te duniyar mazé sirif yián buli no, ítara zaga ba zaga héndilla game kélar, ítara geopolitic buli hoó. Te hín mazé gorédde hín zodi báfere gele afsus lagó. Duniyar mazé musolman eilla komzur kán keri. Siriyar mazé yó ziín Amerikar force dunore mariyóre, mari félaiye. Hín ódde Daesh e maijjé de hoitó faro. Buijjó né? Ar Daesh ottu nize baze elan ó goijjó. Te bout dhoilla mamela solibo. Acá gorí onora beggúne dua goríyo. Video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.